Rohingya koumoré ze tará ekzoinna channel banai hotá hoó, media salai hoó, zobane hoó, bout kessú bout dilla gorí hoó, osubida nái. Ér bútore bina zila de Americanor babote tuáñra honó hotá no hoibá. Yián mui tuáñrare mana gorómor. Mui social media mazé hísab gorí buzí baade hotá yián hoómor de tuáñrare. Mui clear gorómor no, kiyólla hoilé beci mamela za asé danger zai fare, ar beca beci cingkuwa yó solit fare. Kiyólla iín honó musolmanor dec no, tará kafere kafere baijjé de. Óite fare Allah subhanahu wa taala torofottí beca beci duniyar mazé hotár mesalot domane. Bol óiye óiye hoóde biyaram foijjonne. Foicá óiye óiye hoóde moddima baiyonne. Híndilla hotá hodún bosonor mazé asé uba. Lekin hákikote sailé hotá yián thík. Yá yó bol óite óite insanore, decóre, janore sukun no gone de. Híndilla maincótti zindilla tagote ógoi. Allaye taré honó ekkán hátiza loi fílte beci asan, arórot báñgi félai. Yián mui tuáñrare hoómor. Te yá yó ze honó zagar mazé musolman sára dec, duniya azad no óibo. Hín kaferor bútore nái. Yá zettór mazé tará kafere kafere baijjé, Benazirilla buli za asé, bout decótti abas tuler. Human right or babote, yá baade constitution or babote, yá baade request or babote, yá baade duniyar mazé Americane suke dec no dekér, manúic no dekér, honó insaf nái, super power salar, bol gorér, iín dahaitor kanun, héng hoi hoi za asé, beci boro boro maincé lekér ó, ar zobaniye hotá hoór. Hér bútore za asé, Cina ar de Raciaye, mani guilla mazé kessá borkir mazé adar di endilla kuitta man kuitta kuitta diri ekkán ekkán aiya. Baki fore zai ki ói hoi no fari, Allah zane. Lekin Raciaye to turamura zuab diye. E Cinar torofottú honó aijjó zuab no aiyé. Zuab aiccí de óde ekkán addán híndilla, ekkán addán za asé, endilla undilla hoódde hín ar kiccú nái. Íte de gáguat táke. Raciar torofottí, Racia loi Cina loi uggúa. Toi óito fare Americanor mazé añára Rohingya ókkol giyé, bout Rohingya ókkol asé. Hálot hé dussúnot no dehómor falla mui mottú en lager. Óito fare American loi zodi endilla goródde óile híte kanun no maner, lóme duniyar world or kanunor za asé íte hóraf goródde, dahaiti goródde hoódde hotá yián, hotá zettót niyoler. Te Americanor bútore yó bout dilla mamela óit fare uá. Kéyal goijjó yá. Mui yián tuáñrare hálote buzí, headline or mamelare buzí baade yián hoómodde. Toi zodi híndilla ói aiyédde óile mamela no tíyaibó uá. Kéyal goijjó. Toi no tíyaile dec ekkán ekkán bazi aibó, hér honó musolman nái. Te híndilla Iranoré yó dómki diyé uá. Irane za asé parliament ottí clear goijjé de ki, guzorina ókkol guzorok goi, zodi mor uore hámla ódde óile, mui direct cén zuab dibolla mui yó bori yom, héng hoiyé de Iranottú zuab diyé. Direct cén. Ére honó ar báfano no zaibo héng hoódde yián. Tóile Americane Iranor mazé hámla goitté dora de kiyólla no faro ni? Israel furai zaibo de etolla. Noóile hámla ibá Venezuela no gorí Iranoré goittó. Mui tuáñrare hoómodde riya Iranoré goittó age. Ozirani goittó. Te Iranoré hámla agottú no goríbo de kiyólla héng hoilé Iranottú asé de yián hoi fare. Hoi fare de baade yó Iranor uore hámla goille mote Irane Israeloré sáf gorí biccór nacót de meri uddá fura, fura di felibo de yián hoi fare uá. Etolla no goré de. Policy ri Americanor. Almuhim, ehóno parliamentor mazé Iranottú beci cingkua goijjé. Iranor uore dóngi dódde hín dóngi añára fúni de mani no. Añára hínor uore diyan rakí de mani no. Selayatore añára toiyar gorí baade zodi hámela ódde óile selayat hondilla de yían añárar gín añárattí zuab dibálla beggín toiyar, héen hoiyé de zuab diyé. Ótene. Te duniyar mazé Cina de Raciyaye Benizuelar babote ki goré de yían. Kessú yían hár dec ókkole Amerikanor uore hosúri dedde hétolla. Yían kessú ói ait fare falla mumikká. Tel urúdde tel uore dahaiti gorón. Ar zonor decór uore ar zonor zagaré dahaiti gorón, endilla zai maron. Honó hóbor sára. Human traffic dóilla gorí adde asé mani human right or kélaf, international law r kélaf, kanunor kélaf, super power buli hoi, ín hodde dahaite héen goruwa Amerikanoré. To bout kessú Amerikanor bútottíyo bout maincé héndilla elómdar ókkole héndilla weapon gorér, mogor lekáleki nogorér, weapon gorér. Lekin étolla añárar koume saiyó, zaga añárar gano Arkanor mazé yó Cinaye dohól gorí raikké, añárar zagalla añára gorí faijjum de. Añárar zagar mazé yó ges adde tel asé uwa. Kél goijjó. Añárar zagar mazé yó ges adde tel tákile yó Amerikane ki suk no de, no de aijjó. Hé duró raikké de. Ótene. Te zinis yíanor uore nizor Rohingya zatiye ze honímikká zasé ítarar babote tutule kafer le kafer baijjé de re, tutule kessú tuáñra